Humans have been consuming meat since the dawn of time, using techniques spanning millions of years, and it's evolved into a culture that's been passed down from generations up until the present day. Consuming meat is a way to provide protein and energy for those who partake in it. Nowadays, meat is meticulously prepared and enjoyed in diverse dishes all around the world, whether it's beef, pork, chicken, duck, or other animals. However, another integral part that often accompanies meat is the organs of the animals. These can be considered popular ingredients in many Asian cuisines, but in the West, consuming animal organs is less common, and maybe even considered undesirable to some. This difference in preferences could stem from the practice of raising large numbers of animals solely for meat consumption in the West, as well as the challenge of handling the strong flavors of animal organs. Western cuisine typically lacks the variety of spices found in Asian cuisine. In Thailand, animal organs are considered valuable ingredients in all regions of the country, including the North, Northeast, Central, and the South. In the past, Thais primarily cultivated rice, vegetables, and fishing for sustenance. Therefore, the consumption of other meats required hunting, and thus the efficient utilization of the animal to ensure it was worth one's sacrifice. This includes the various organs, which are highly valued and incorporated into Thai cuisine. In modern times, these animal organs remain a cherished and integral part of the Thai culinary culture. I love walking through fresh markets in Thailand, especially up country, because you see all these local vegetables and spices and herbs and things that you don't normally see, including, of course, lots of livestock. Pig's faces, fish, beef, and pork. Lots of pork. Like, good God, look at this shop here. อันนี้เป็นหมูทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ ใช่ค่ะหมูทั้งหมดเลยค่ะอันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าสันในหมูอันนี้สันนอกอันนี้สันคออันนี้สามชั้นวันนี้ไส้ตันค่ะอันนี้ขอดูอันนี้นะครับ Look at this. Now we're moving into the nitty gritty. The innards. Wow. Whoa. This is it. That is beyond my comfort zone. Pig entrails, organs, intestines. ทั้งหมดมีเครื่องในกี่อย่างครับอันนี้เป็นตับ That's a big liver of a pig. แล้วก็อันนี้คือซิงจีอันนั้นคืออันนี้เป็นหัวใจหมู The pig heart. คนไทยชอบกินเครื่องในของสัตว์ด้วยใช่ไหมครับชอบค่ะแล้วถ้าเป็นเมนูของคุณเองชอบผัดตับแล้วก็หัวใจผัดตับแล้วก็หัวใจใช่ Now something really cool is that I've been collecting this old school Thai recipe book series called ตำรับแม่ครัวหัวปาก and this is like a culinary time capsule. It's a treasure trove of all these ancient recipes from generations ago. Most of them you can't even find anymore. But there's this one section that has a super intriguing dish. It's a curry dish made entirely from pig organs, and it's called Gaeng Buan. Suphanburi boasts a rich cultural heritage spanning many centuries, and the province is known for its deep-rooted agricultural traditions, as well as ancient literature, folklore, and storytelling. Locally, Suphanburi is known for its unique local dialect, as well as distinctive performances of song and dance. But what I'm on the hunt for today is something a little different, Gaeng Buan. I've set out on a journey to a village called Pasake, in the district of Dermbang, Nang Buan, central Suphanburi province. And as usual, I've arranged to meet some locals in the know so I can learn all about Gaeng Buan. สวัสดีครับผมพี่เอกชัยครับสวัสดีครับผมไม่เคยกินแกงบวนนะครับในชีวิตผมไม่เคยที่บ้านผมก็ไม่มีเลยนะครับแต่ช่วยเล่าที่มาที่ไปของแกงบวนก็คืออะไรแกงบวนนี่เป็นแกงที่มาจากสมัยโบราณนิยมทำในเทศกาลต่างๆงานบวชงานแต่งขึ้นบ้านใหม่สงกรานต์ซึ่งมันทำยากมันต้องใช้สมุนไพร13ชนิดและต้องใช้คนมากทำคนเดียวไม่ได้แล้วก็ต้องจะมีการมาตำเครื่องเผาอีกหลายอย่างก็ไม่ค่อยมีคนทำแต่ว่าชุมชนป่าสแกเนี่ยยังอนุรักษ์ไว้ชื่อแกงป่วน
มีความหมายไหมครับแกงบวนเป็นภาษาเขมรกับภาษามอญบวนแปลว่า4ทำไมมี4อย่างหรือมีอะไรครับส่วนใหญ่ก็จะนิยมตับม้ามปอดหัวใจหมายถึงว่าเครื่องใน4อย่างเครื่องใน4อย่างแล้วรสชาติของแกงบวนเป็นแบบไหนครับจะเป็นหวานอมเปรี้ยวไม่เปรี้ยวมากไม่หวานมากกลมรสชาติของเครื่องในที่ไม่ออกขาวอะไรหรอครับจะมีข่ามีกระชายมาตัดไม่มีข่าวเลยครับ In my conversation with P. Ekachai, he enlightened me into the backstory of Gaeng Buan. The term Buan actually translates to 4 in the ancient Mon Khmer dialect. 4 meaning there was originally 4 main organs of the pig used in the dish: the heart, the liver, the intestines, and the lungs. Gaeng Buan has also been adapted in various other regions of Thailand, such as in Isan in the province of Surin. There's a local variation called San La Bun, which is typically eaten during auspicious ceremonies like weddings. In contrast is a dish called San Lo Jek, which is a type of Gaeng Buan curry eaten during memorial ceremonies, such as funerals. This type of curry is not commonly prepared and eaten by locals on a regular basis. In the past, consuming pork was fairly rare, except during traditional ceremonies and festivals where large animals were slaughtered to prepare meals for monks, and then the large number of people in the community would partake. It's also believed that in order to become a skilled cook in the community, or to raise to the heights of the legendary Mekrua Hupak elite level of traditional cooks, one must know how to prepare Gaeng Buan, because it's considered the high watermark, super complex and time-consuming. It's a dish that requires many steps, lots of local knowledge, and participation from several people across the entire community. Those who prepare Gaeng Buan then often distribute it to nearby homes as a form of sharing and community bonding. ตกลงพี่เอกชัยนะครับวันนี้เราจะลองทำแกงบวนไหมครับโอ้วันนี้ไม่ได้ทำเพราะเราต้องไปเก็บสมุนไพรก่อนในวันพรุ่งนี้เราจะมาทำแกงบวนกันนะครับแกงบวนวันนี้ได้เวลาเย็นอาหารเย็นซึ่งมีเมนูหลากหลายก็จะมีเครื่องในหมูด้วยซึ่งไม่ใช่แกงบวนเป็นการต้มแซ่บพี่เอกชัยพรุ่งนี้เราก็ต้องกินเครื่องในทำไมก็ต้องกินเครื่องในวันนี้ด้วยครับโอ้วันนี้ก็ทดสอบก่อนทดลองว่ามันอร่อยขนาดไหนทดสอบวันนี้จะไหวไหมใช่อยู่ Very interesting. Tomorrow we're eating the Gaeng Buan, which is the 4 types of organs and innards. Today, very sweet, very narak, very charming thing about living in Thailand is the first time you meet people, they don't ask you how you're doing. How are you? That would be a very Western thing to do. Most Thai people say, have you eaten yet? In fact, I have not eaten yet. So P. Ekachai is going to take me to eat with some of the local villagers. Okay, we are back the next morning, and today is the day we're going to unveil the secrets of Gaeng Buan, which is quite a complicated task because there's lots of different ingredients we have to buy. And P. Ekachai has brought me to a morning market just out here on the outside of Asake. So เดี๋ยวเราจะมาซื้ออะไรที่นี่ครับก็มาซื้อเครื่องในหมูที่จะไปทำแกงบวน So this is the equivalent of a local convenience store, like a local 7-Eleven. You get fresh groceries, everything, household detergents, equipment, things like that, including the main ingredient in the Gaeng Buan, which is the organs. Wow, good God, here it is. เครื่องในหมูเนาะมีหัวใจมีตับปอดมีน้ำมีไส้ใหญ่เราจะซื้อทั้งหมดเลยนะครับก็เอามันทุกอย่างนี่แหละเนาะไปเพื่อไปทำแกงบวน All right, it's game on. We're in the kitchen. First step in making the Gaeng Buan. We've got spleens, we got livers, we got lungs, we got hearts. We've got it all. And P. Ekachai, looks like there's someone else. Who is this? แฟนผมอะเป็นแม่ครัวชื่ออะไรครับสุดาสวัสดีครับแม่สุดา The master chef. She's going to actually do the demonstration and showing us how to make the Gaeng Buan. And even better yet, I just learned this is P. Ekachai's wife. Okay, เราได้เครื่องในแล้วเราก็ต้องทำอะไรต่อครับเราก็ต้องมาล้างทำความสะอาดโดยใช้แป้งมันน้ำส้มสายชูเกลือเพื่อจะทำให้เนื้อสะอาดล้างเสร็จปุ๊บก็จะนำมาลวกทำไมก็ต้องมีแบบ2หม้อแบบนี้ด้วยครับคือต้องแยกกันมันจะมีไส้นี่มีกลิ่นคาวเยอะต้องแยกแต่อย่างอื่นสามารถที่จะรวมกันได้ The intestines have very strong odor. You have to lwak, which means boil, soft boil like a poach. Take them separately because they're very strong. เราก็ต้องรอนานเท่าไหร่ครับสักประมาณ20นาทีและเราจะไปทำอะไรต่อครับก็จะพาแดเนียลไปเก็บสมุนไพร13ชนิดเพื่อจะมาทำแกงบวนเก็บในชุมชนเพราะว่าที่นี่มีอยู่แล้วพี่เอกชัยครับอันนี้คืออะไรครับเขาเรียกว่า
ใบขี้เหล็กเป็นสมุนไพร ลองชิมได้ไหมครับ ชิมได้ โอ้ เนาะ ขม โกง So we're picking it here in front of the local medical clinic in front of the village, and P. Ekachai said, hey, it's no problem. Everyone knows that these things grow naturally throughout the village. You just take as much as you need. That's one of the cool things about living in the rural provinces of Thailand. It's like one big food cooperative. Okay, after my adventure through the village with P. Ekachai to collect all the 13 different herbs and greens, we're back in the village of Asake. แม่สุดาครับคนนี้เป็นคนใหม่เป็นคือใครครับหลาน her niece สวัสดีครับผม สวัสดีค่ะ ผมแกงยกครับชื่ออะไรครับ ชื่อสุภาจ้ะ สุภา จ้ะ That's going to be very confusing แม่สุดาแม่สุภาต่อไปนี้ก็ต้องทำอะไรครับ ต้องเอาผักมาล้างก่อนค่ะเพื่อเอามาตำมาคั้น คั้น ให้เป็น น้ำ น้ำสีเขียวแล้วก็มากองเพื่อจะเอาไปแกงไปต้มอ่ะ Okay, beautiful green mixture. The base of the Gaeng Buan, the base of our curry, it just looks so green and juicy and smells so good, so fresh. Next, the curry paste. Back in the kitchen. All right, now we are definitely turning up the heat in the kitchen because the next step in the Gaeng Buan is the infamous curry paste. Melana is going to teach Daniel the secrets to Krung Gang Thai curry paste. เริ่มต้นยังไงครับ ส่วนที่หนึ่งเครื่องแกงก็จะมีหอมแดงเผากระเทียมเผากะปิเผา เราต้องเผาเหรอครับ ต้องเผาค่ะมันจะได้หอม So the first part is done. It's been cooked. ส่วนที่สองก็คือมีอะไรบ้างครับ จะมีข่ากระชาย แล้วก็มีตะไคร้ ตะไคร้ชอบ ก็มีพริกแดง พริกแดง แล้วก็มีพริกไทย Okay, so these 5 ingredients, we're going to do a dry ค่ะใส่ก่อนนะ fry, a dry roast. เครื่องแกงนี้ก็มี2 ส่วน ส่วนหนึ่งก็ต้องเผา แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็ต้องคั่วแบบนี้เพราะว่าอะไรครับ สมุนไพรแต่ละอย่างไม่เหมือนกัน มันมีเอกลักษณ์ในตัวของมัน ส่วนเนี้ยจะเป็นคั่ว และส่วนหอมแดงมันเผาได้ก็คือเผาแล้วมันจะหอมกว่า One of the things that's always really impressed me about cooking any cuisine, especially Thai cuisine, is this idea of pumbinya, which is local wisdom and knowledge. For example, doing a dry roast of this type of herb, this type of spice, brings out its aromatics. Whereas the other ones, like the shallots and the garlic and the shrimp paste, you grill it over fire, and that's what brings out the best aroma, the best flavors of those ones. Krung Gang, known locally as Thai chili paste, the taste that's won the hearts of millions around the world, including this Canadian. That is so rich, herbal, earthy, aromatic. I can't wait. Next, what are we going to do with this? พี่สุดาครับ ต่อไปนี้เราเอาเครื่องแกงเอาไปทำอะไรต่อ ใส่กระทะไปผัด จะไปผัด All right, next stage, Thai curry paste into the wok. And next, the moment we've all been waiting for, our organs. Nicely chopped up, boiled, cooked up with many different spices and herbs. It's ready for the pan. No less than 7 different types of organs from the pig. This is a wicked pig organ curry stew. ต่อไปจะเป็นน้ำตาลปิ๊บ Namtan beep. So we add a little bit of salt for some savory. We added a little bit of palm sugar to bring a little bit of juicy sweetness to it. And next, I bet there's going to be tamarind juice. Nice tangy sweetness. Brings out all the rich flavors of the innards. All right, after we added a little bit of sugar, a little bit of fish sauce, we've been stirring the pot. All the organs are inside, and the curry paste and the soup. It's changed that bright green color to a deep, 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 like jungle army green. But the smell, absolutely, absolutely incredible. I don't think I've ever smelled anything like this. Oh, Mark, I'm not gonna taste the organs just yet, but I gotta taste this soup. Absolutely have to taste this soup. Have to do this. Just gotta try some of the soup. It smells so good. You can see the color. It's turned from bright green and it's rich, rich, rich. Jungle curry green. Here it is. Oh, wow. แซ่บ Sam Ely! มันสำเนียงนะ That is
incredible. I used to say that is a full herbal riot of flavors. 13 different herbs and greens in there. But what I love about this, it's a little sweet, a little bit sour, just has that slight bitterness of some of the herbs. You got the entire spectrum of taste here. And there's a word in Thai called glom glom. เราพร้อมที่กินด้วยกันใช่ไหมครับแม่สุภา ใช่ แต่ก็ต้องรอก่อนอีก2ชั่วโมงถึงจะกินได้ เดี๋ยวยังไม่เสร็จอีกเหรอค ยั รับ งไม่เสร็จต้องเคี่ยวไปอีกสัก2ชั่วโมงให้เนื้อเปื่อย So we've been at this only since about 5 a.m. this morning. We've had half the village and about 45 steps and all kinds of people in the kitchen. I thought we were ready. We're not. There's still another process. She said we need to stir this and let it boil, let the organs really get all softened up. It's going to take 2 more hours, and then finally we'll be ready to taste the Gaeng Buan. At last, after what must have been 12 or 14 hours and dozens of steps and all kinds of people throughout the village, we are ready to consume Gaeng Buan. Something I never thought I'd do, an entire stewed curry filled with many different types of pig organs. Well, I tasted the soup and it was magical, but this is a whole new ball game. We've got it all. Well, they did say that finding this menu is not easy. You won't find this on a menu at any restaurant that I've ever been to. Not only that, it's not as if every village makes this, and there's a reason, because it is seriously labor intensive, and it's a dish that goes back over 100, 140 years that has adapted through different villages, adapted through time, but I gotta say, I never thought I'd see the day when I can just regularly eat liver, spleen, lung, heart, intestine, stomach, and it's actually pretty enjoyable. But the coolest part is everyone in Pasake village here in Suphanburi are making a real concerted effort to preserve it. It's not just a dish, it's part of culinary history in this village. ทำไมที่หมู่บ้านป่าสะแก่ชาวบ้านก็ให้ความสำคัญมากกับเมนูนี้แล้วก็รักษากันไว้เยอะขนาดนี้ทำไมครับ อาหารแกงบวนที่เราอนุรักษ์ไว้ก็เป็นอาหารที่ในหลวงรัชกาลที่ 5 นั้นท่านทรงโปรดชุมชนเราก็ถูกปากด้วยเราก็เลยอยากจะอนุรักษ์แกงบวนนี้ไว้เป็นสตอรี่ของชุมชนเราโดยเฉพาะความรักความสามัคคีความร่วมมือร่วมใจกันในชุมชนเลยเกิดเป็นแกงบวนที่เราจะอยากจะนำเสนอให้ชาวต่างชาติหรือว่าชาวไทยที่อยากจะเข้ามาท่องเที่ยวในชุมชนเราเนี่ยได้ลิ้มลองนะครับแล้วก็ได้นำไปบอกต่อๆกันนะครับ This dish for me was just a little bit outside my comfort zone, but the result, I'll admit, was fantastic. To me, this dish is a culinary journey through time. It harkens back to a time a few generations ago where slaughtering a pig in a village was a big deal. They had to maximize all of the pig from head to toe, inside and outside. In fact, it's really consistent with our modern food movement of minimizing waste and maximizing resources. So to me, this dish represents something about traditional wisdom, Thai recipes, sustainability, value. Another thing that impressed me was just how many steps are involved, how many people are involved in each step, and the local knowledge required at each part of the process. Separating the different organs, boiling the intestines separately from the spleen and the liver to reduce the odors, and then the different spices and herbs and greens, 13 in total, each one with its own properties, its own benefits. And to me, that's that thing that underscores that Thai belief that food is more than sustenance. Food is for health, food is for value, and food is for sustainability. This 130, 140-year-old recipe is really appropriate for modern times. So for a guy like me that grew up in Western Canada, eating steak and discarding the organs and the entrails, I gotta say, Gaeng Buan was delightfully surprising, and the curry is fantastic. So I invite you to join me on this culinary journey through time. Find your way to Pasake, Suphanburi, and sink your teeth into Gaeng Buan. I think like me, you'll find it delicious, delightful, and surprising, because it's all part of the edible story.